Voilà, ha-tt. Ha-tt amek ilaq ad xedmen les bancs publics. Ad ten-kulin, ulac wa ad ten-yakren. Ilaq ad ten-kulin bac ur ten-ttakren ara. Ça, c'est bon. Ama ma neqqlen-sen, ur yezmir ad ten-ineqqel wabɛaḍ. Dayen, hata umkan, wi yebɣan ad yeqqim, ad yeqqim dagi. Ala, aql-aɣ la nouvelle ville. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Voilà. Tanemmirt-nwen. Nexdem la marche ṣṣbeḥ-akini ɣef 5 i nebda tikli. Nɛedda-d Annar Amellal, i centre-ville, Annar Amellal, nṣubb-d. Voilà. هذه هي. La, lɛali-tt l'idée akini kulin-ina tnina. Xedmen-asen abiṭun, ulac wi izemren ad ten-yaker. Ah, c'est une bonne chose. Même wihin akk kulin.